17 पेकुआ जों जयनगरनि Kotal MDC Gita Development Tini Bini Amsayo Guri Ui Naikya Aro JJ Nogor ADC BC ni Amsai Cable Parawo Zainamal Wato Guri Ui Naikya Tai Kabangma Thairogo Bo Bini Amsai Yo Guri Naikya Tini Aro Tuini Belekhin Jung Jalo Kalaija Cable Parani Lukoro Aro Tangai Naikya Bahake Tuini Sep Sabri Mano Tai Kabangma Paragono Tangai Naikya Aro Tangai Manjaka MDC Gita Development tai manjaka engineer DWS ni jirainani bakhaktui DWS ni aroni engineer thangka Subendu Development khoboi kabangma officer rok tongkha tai lukorok bai koklam salai bahaike tui rimano aroni lukorok no amono tui no kabangma koklam salaimani bisingtui rwnani hinui bo sakbaitheng gosika tai nainadi tiyari tv ni bisingtui bo tamo kok saka tamo kok kosarkha tui ni halok bahaike rwnai hinui belai kheno lukorok jungjalni bisingtui no bo naiyokui jai khe tui rwnani bagui no tini koklam salai rwkha khwnani tiyari tv ni bisingtui mampli bai no. Puilano belection hambai chini media bondno tini chini tuini problem o jaga khanamani pore or chini engineer sahib phaija gaineng o program no cover khai tongon bagi no pai phre hambai mainly tini chung jaga phaini pe o hongke i Janmojoy ni andaro bisi number ward abo 4 number ward cable para hinjago bono enkai Sambu Chandra para bahino kok kaisi abun che kisa ageo no abo tuini kaisa tongu supply kotor kaisa gajang ti pressure komungai ti phaya bor ano sare ko jaga chung tuini belai problem ke bongni problem ni khane ang jothari chini engineer no phone khaika engineer sahib no ke bobo bonang belai khana hambai maro ani ringmano respond bobo phaika ke nailekha je operator bono ringkha tamungai problem ngai tongtangai ti phaya enkai tui phayangani kokya tamke tini current kringai chung test khainai malia haichi tamhoi tui phaya ke jedino current phainai operator no saike phika sikang chung on khlainai granai tangai tui kasaya enkai on khaiman pore je difficulty chungi tui kayangano abono overcome khlaingan bagi chin engineer sahib bo saktharnai bo nainai bo kogri phika abono kare omongai te kaisa para tam para kamo Sambu Charan para o jaga bahaino nungjaknai tini belai problem o jaga hingke asa khairok soso boro watui ni tui no se yachak laiui abo baise bini mamu songmani chanani tukrani bebak nungui tung hingke o jaga hingke chini DWS ni department theke je supply rok tongmani obo tongo aipono tui hamya tui use khlaimaya belai iron bangmani bagi hingke o jaga o kaisa ICDS center bo tongo ganao no ye tabuk chungoro chap laikha parani borok tongo chini DWS ni department ni engineer rok tongo chung salaikya je o ICDS center bo tui ni belai khana problem chrai rok ni khichuri songna nango toma kichu khaina nango ki a jaga kaisa tamchran chakamo tabu mini deep well mini deep well bo kai renai tai koekdin bisino kam bo start nai gasa khayo a jaga mini deep well thang keno o jaga ni je koekta para tongmani obo manage ngai thanai enkai ang belai khano on behalf of me ngai belai khano chini DWS ni je phainai rok bornang belai khan kha hamya paro borok turon chini jonogoni je problem sungi tongmani obono baike solve khainai o manosikota tui agok phaimani bagi enkai ang to tamo ano borok chini jonogon rok complain khlaiyung ang to borno ma sahonai jehetu doftar bong yago enkai oboni bagi chung in collaboration borok ang bo cooperate khlaiui ba ang bo borok cooperate khlai samung khlai hangkai chini public rok no chung boroni je problems tongmani abono chung dakti no solve khlairi manan ya sakai hambai.